Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihil hudanil mustabsyirin, amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang berbahagia. Mari saban sari geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana nibak malam nyoe Allah mantong neubri keuseumpatan nyang luar biasa, demikian keuseuhatan nyang cukup maksimal. Ateueh nyan bandum beukeuwajiban di ateueh geutanyoe untuk mensyukuri di ateueh peue saja nyang ka neulimpahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dikarenakan apa saja yang Allah berikan, nantinya akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya, yoh umu mantong neupeusinggah lé Allah kepada geutanyoe bersama, marilah sama-sama kita manfaatkan kesempatan dan kesehatan tersebut supaya lebih bernilai. Demikian nantinya di nanggroe akhirat, supaya na makna dan berfaedah. Manfaat nyang geutanyoe peroleh di nanggroe akhirat sungguh jauh leubeh keuntungannya ketimbang peue saja nyang geutanyoe miliki di alam dunia. Neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Apabila tatem syukur di ateueh nikmat Lôn, maka akan Lôn tamah dari apa yang telah kalian terima. "Wa la in kafartum," dan apabila kalian kufur, ingkar, "inna adzabi lasyadid." Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, meunyoe tasyukur neutamah lé Allah, meunyoe taingkar, adeueb Allah peudeh. Boleh adeueb di dunia, boleh adeueb di akhirat. Tapi nyang paleng geutanyoe takutkan ialah dikala di dunia nikmat nyang ka neubri lé Allah salah geutanyoe pergunakan, Allah akan geucabot dan neupeukureueng nikmat tersebut, di antaranya yaitu nikmat nyang terletak pada anggota tuboh geutanyoe. Maka oleh karena nyan, mi nyang meutuwah nyang berbahagia, peue saja nyang Allah titipkan, baik itu mata, jaroe, geulinyueng, babah, gaki, bandum na watée singoh akan neucabot satu persatu nikmat nyan. Maka pergunakanlah sebaik mungkin supaya mengarahkan diri geutanyoe kepada manusia yang bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Mata nyang neujok mari kita manfaatkan untuk takalon sesuatu yang bermanfaat. Leubeh-leubeh di ateueh peurintah Allah, yaitu takalon tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Óh watée ka tamulai kalon tanda-tanda kebesaran Allah, maka akan meresap kepada hati geutanyoe siapa kita sebenarnya. Nyoe awal mula penciptaan manusia mi. Maka nikmat Allah yang paling rayeuk kepada geutanyoe pertama ilée, yaitu nikmat pada kehidupan. Allah neubri keuseumpatan udeb. Óh lheueh nyan Allah titipkan geutanyoe manusia yang mendapati akan iman dan Islam yang luar biasa. Maka ureuëng syik lôn, meunyoe tatem pahami kehidupan nyoe yang sebenar droe, sebenarnya kita siapa? Geutanyoe nyoe soe ilée? Pastinya geutanyoe nyoe adalah peuneujeuet, makhluk yang dijadikan atau diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka asal kita itu tidak ada, lalu diadakan. Dari mana asal kita? Pane asai geutanyoe? Nyoe peureulée geutanyoe meureunung ureuëng syik lôn. Asai geutanyoe mi meutuwah itulah dari tetesan air mani yang tiada berguna, lagi hina asal manusia. Maka nyoe peureulée tapahami, Ummi. Jadi, kurangnya ilmu pengetahuan agama, leubeh-leubeh masalah ketuhanan. Masalah ketuhanan termaktub di dalam fardu ain. Maka terutama sekali pada manusia itu untuk mengenal dan mengetahui soe nyang peujeuet tanyoe. Le ngon malam nyoe. Kai turi piang sabe-sabe warna ngon jih. Nampak kok tari-tari ureuëng bukan hai jak keunan. Ureuëng syik lôn, lôn tanyong ilée. Nabi Allah Ibrahim jameun. Ka droeneuh bék lé neukhém pih neueu tulông. Droeneuh teupeungaroh ngon gamba nyan inan beu teuh. Phon trok lôn bunoe ka geukhém ureuëng inong. Ureuëng inong memang cukup raya urusan. Nyoe babah meunoe, nyoe hana im-im nyoe. Mulai ju singoh papat na khauri, mulai. Ka mulai nyan. Pai cok ilée teungku. Lam lueng teuh ikueb. Eh? Hana hi teungku mubé o. Putik hi, hi jalan golom lheueh. Habéh can. Enteuk dap tupat nyan umi lôn pi kureueng sehat nyoe. Kita lanjutkan ubé-bé. Mungkin hana trép teungoh jeuem dah baca doa tiap woe. Pokok jih droeneuh itong siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem, siteungoh jeuem baca doa tiap woe. Nabi Allah Ibrahim. Jameun mi, mantong manyak Nabi Allah Ibrahim pernah neutanyong bak ayah neuh. Soe nan ayah Nabi Ibrahim? Nak, soe nan yah? Nan yah droe keu soe? Iji meunan yah nyang na di soe? Nan yah Nabi Ibrahim na nyang teusoe? 100 ribée puyoe neuh. Bai ureuëng geutanyoe sai empeuen barang kaban jeuet. Na nyang teusoe ayah Nabi Ibrahim, hana pun neulok bak Google, salah, salah. Tajam that nyoe, BBO ka Google lé. Na nyang meusoe? Tapi lôn deungoe-deungoe ilôn hinoe jamaah gurée geutanyoe Teungku Syukurullah nyoe. Nan seumeubeuet inoe beliau. Mana murid carang-carang that goe nyoe? Peue sit neupulik watée neubeuet nyan? Teungku Syukur kok lagak ureuëng memang lalée daripada eu geuh nyan, nyang pih nyoe. Soe teusoe nan yah Nabi Ibrahim beutajam? Hana. Oh jeuet cit, soe nan lakoe droeneuh? Kadang cit meulakoe tan. Ureuëng syik lôn, nyoe perlu kita luruskan ya. Dalam sejarah itu sempat dicatat bahwa ayah Nabi Ibrahim Azar. Hanjeuet teungku. Ayah Nabi Ibrahim kon Azar. Azar adalah pembuat patung berhala untuk dipersembahkan kepada raja. Hanjeuet, keturunan Nabi meuayeb. Nyan ayeb rayeuk that teungku. Jadi nyang seubeuna droe lôn tuan kalon dalam kitab tafsir, peue kheun, Jami'ul Bayan. Hinan meutuléh ayah Nabi Ibrahim Tarah. Itu silsilah. Ini perlu diluruskan karena kan cikal bakal nantinya dari keturunan nyoe keuh iteubiet dua boh cabeueng mulia kepada Nabi kita yang mulia. Nyang inoe. Ureuëng syiek lôn, karena ayah Nabi Ibrahim awai nicok pulang lé Allah Subhanahu wa Taala, maka Nabi Ibrahim alaihissalam itu jatuh kepada cik atau pakwa neuh, adik ayah. Maka karena memang pembuat patung berhala, maka Nabi Allah Ibrahim neutanyong bak ayah. Ha, jeuet takheun ayah, tapi bukan ayah kandung. Ayah, pane asai tanyoe? Asai tanyoe pane? Neujaweueb lé Azar bak watée nyan, "Asai gata neuk bak yah teuh." Geutanyong lé Nabi Allah Ibrahim, karena memang manusia carông kan pilihan. "Man ayah lôn pane?" Nyan ék neubayang umi, ék neubayang. Nyoe lôn boh contoh laén mantong. Meunyoe teukeudi aneuk na tayak jok beuet, kan? Na yak beuet aneuk geutanyoe. Iwoe itanyong bak geutanyoe mi. Itanyong bak droeneuh. "Mama, lôn pane asai?" Kiban tajaweueb? Paleng-paleng neujaweueb bak droeneuh, "Asai kah nyak kheun, hai, lôn ma keuh meuturi ngon yah keuh. Bak kumayang-mayang le na kah." Laén peue neupeugah nyoe. Ya kan? Meunyoe brat that itanyong, "Man droeneuh ngon ayah pane?" "Dari nek kah." "Man nek lôn pane?" "Dari nek nyan lom." Laén lôn peugah keu keunan-keunan jih teupeu. Padahai inilah masa, karena ummi itu madrasatul ula, ya, guru pertama bagi anak. Watée itanyong lé aneuk beujeuet tajaweueb. Ka jeuet cit. Tajaweueb lé geutanyoe, asai tanyoe neuk ata neupeujeuet lé Allah. Manusia nyoe adalah makhluk yang dijadikan, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itanyong lé aneuk, "Soe Allah, Mak?" Kiban tajaweueb? Ya kan? Nyoe ét nom, dak kupeue panyang that jak peugah haba tadi. Ôt nom mantong. Artinya, tanyoe hana tatusoe droe teuh lom. Padahal ada tuntunan dalam agama, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Sibarang katoe nyang ka itusoe droe, maka ituri Allah. Jinoe meunyoe Allah hana taturi nyang taibadat, beurakon keu soe teungku? Kita tahu itu perintah Allah, tapi tatanyong, siapa Allah? Kan padub. Nyoe mi meutuwah, tolong didalami. Tauhid nyoe penting that mi. Ini adalah akar dari sebagian ilmu, dari semua ilmu yang ada, akarnya ilmu ketauhidan. Ha? Ilmu mengenal Allah. Dan taturi Allah wajéb ngon sifeuet 20, wajéb. Hanjeuet ngon peue laén, itikeuet 50. Meunyoe na uroe nyoe paham-paham di Aceh nyang mengatakan hana meusti taturi Allah ngon sifeuet 20, nyan kon. Ha? Tatakot nyoe lahé salek buta baru di Aceh. Nauzubillah. Ini tolong diperhatikan. Ya, neutanyong bak gurée-gurée droeneuh, dalami, pelajari siapa Allah melalui sifat-sifat Allah. Umi nyang meutuwah nyang berbahagia. Untuk apa? Supaya geutanyoe tapaham keupeue Allah geujadikan geutanyoe, untuk apa Allah geuciptakan manusia, keupeue ilée nyoe? Peue geupeugadôh tanyoe, nauzubillah? Kon, semua itu ada maksud, ada tujuan. Bahkan tempat kembali nantinya itu telah disediakan oleh Allah, baik syurga dan neraka. Maka uroe nyoe teungku, mari sebentar saja kita merenung. Tarenungkan perjalanan udeb geutanyoe manusia. Dari mana? Kamu pat? Dari pane nyoe kamu hôi? Uroe nyoe tanyoe pat posisi teuh? Sedang apa kita sekarang? Tanyoe ka meuné dari pane? Kamu pat, pat taduek, sedang apa kita? Lalu ke mana tujuan kita? Nyan ingat. Dari mana, sedang apa, tujuannya ke mana? Nyan mantong neupahami umi. Yang pertama kita paham bahwa kita berasal dari peuneujeuet Allah. Ya tentu saja, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Kami jadikan jin dan manusia melainkan untuk ituri Lôn, untuk mengabdi, untuk sujud sembah kepada-Ku dan beribadah sesuai perintah-Ku. Itu yang pertama, asal manusia. Kamu pat geutanyoe mi meutuwah. Lalu kita sekarang sedang apa? Apa yang sedang kita lakukan? Ureuëng iteupeue droe ipeubuet uroe nyoe meunyoe iteuho tujuan akhé. Uroe nyoe ho tajak geutanyoe. Apakah jalan yang penuh dengan kemungkaran atau dengan ketaatan? Ini perlu kita pahami. Karena itu berlandaskan daripada iman. Apa kata Rasulullah? Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Al-imanu yazidu wa yanqusu." Iman itu dia bisa naik dan bisa juga turun. Yazidu bit ta'at wa yanqusu bil maksiat. Dia naik dengan cara taat kepada Allah Subhanahu wa Taala dan turun dengan bermaksiat kepada Allah. Nauzubillah. Ureuëng syik lôn, pahamilah apa yang sedang kita kerjakan sekarang. Mudah-mudahan tujuan penciptaan manusia kita sudah paham. Allah geuturi droe supaya tateupeue tanyoe na nyang peujeuet, itu Allah. Siapa Allah? Ka peue atra geupeurintah lé Allah. Itulah sekarang yang mesti kita kerjakan supaya tateupeue tanyoe peue tujuan udeb nyoe. Bék tasangka lé geutanyoe udeb lheueh lahé, geutingku lé mak, geubi susu, bi bu, ka rayeuk bacut jak jok TK, lheueh TK jok SD, SD, SMP, SMA, kuliah, meuturi ngon agam, peukawen, meuaneuk lom, watée na aneuk meunan kon. Nyang mudah that udeb meunan. Maka udeb, landasan utama ialah sujud, menyembah, mengabdi, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Apa kata Sayyidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu? Hana jeuet takheun droe teuh ureuëng Islam meunyoe tanyoe gohlom idong seumayang dua. Hana Islam bagi ureuëng hana ibadat, hana salat. Maka uroe nyoe tidak lebih dari pengakuan saja kita orang Islam. Ibadat meujana meujantan. Tanyoe lucu bumi manusia. Manusia nyoe lucu. Keu neuraka yo teuh. Tapi keu Allah kureueng yo. Padahai yang seharusnya soe peujeuet neuraka keunan leumboi sa beuyo. Hai neuraka kiban han yo. Maksud jih bèk that yo lah keu neuraka, beuleubeh that yo keu Allah. Karena deungon wab yo that keu Allah, sehingga han roh tamaksiet, ban han roh tamaksiet nangku, han tamong neuraka. Keudeh nyang penting, meutuah. Ini perlu dipahami. Meunyoe nyoe Teungku ka ék neukuasai, insya Allah jalan udeb ka mudah. Mudah. Maka hana lé pép-pép tanyoe. Teuta uroe nyoe kehidupan gob leubeh memadai kan? Na bacut raseuki geubri lé Allah. Hana pép-pép. Hana goyang. Han rhot takheun sapeue keu suami. Biasa mantong. Pakon ka tateupeue bahwa semua ini adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ummi, meunyoe takalon kadar kehidupan manusia, itu kadang-kadang yang kaya semakin kaya. Pakon nyang gasien semakin terpuruk. Sebenarnya, apa yang membuat perbedaan dalam kehidupan? Bukan banyak dan sedikitnya harta, kon. Lalu, banyak dan sedikitnya uang juga bukan. Peue cit, kurangnya rasa syukur dalam hati geutanyoe, Umi. Itu tanamkan. Syukur nyoe kureueng. Sehingga meulalée teuk terpengaruh tanyoe teukalon kehidupan gob, seolah-olah kok meutamah le. Pakon jih pui keurija jih, kok bisa le keu jih pék gabuk. Tanyoe uroe nyoe mi meunyoe peureulée beukaya lagée gob, bahkan dua kali beuleubeh gob, tolong tempatkan apa yang diperintahkan Allah. Peue nyang ka neubi lé Allah peuduek. Meunoe lôn bi contoh saboh. Suatu ketika, Nabi Allah Musa, walau ka kayém neudeungoe, teungoh neujak dalam perjalanan menuju Bukit Tursina, kan beliau itu kan gelarnya Kalimullah. Manusia yang diberi kelebihan jeuet marit ngon Allah. Maka Nabi Musa berangkat untuk neujak marit ngon Allah. Di teungoh perjalanan, meurumpok ngon sidroe ureuëng gasien nyang super gasien. Gasien that. Ôt na kadar gasien nunggu. Bajée compang-camping. Habéh beukah. Nyoe deuh. Anggota tuboh deuh. Agak sedikit lusuh, kuto, meuáh, nyang na tutôp rayeuk bacut ija teuntang keumaluan ngon ata likot teungku tutôp ôt noe sagai. Laén mandum teuhah. Bajée kabéh teupriek, kabéh anco. Maka meurumpok ngon Nabi Allah Musa, peue neupeugah, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Ho tameulangkah, wahai Nabi Allah?" biasa ilôn tugas harian." Neutanyong lé Nabi Allah Musa, "Bapak ho neumeuet jak?" "Alhamdulillah, meurumpok ngon droeneuh." "Peue teuma na masalah?" "Meunoe, wahai Nabi Allah, meunyoe na neumarit ngon Allah, eunteuk neusampaikan siat. Neupeugah bak Allah, neuyue bi hareuta keu lôn beu. Ilôn ka tinta neu lagée nyoe udeb. Bék ilée takheun keu pakaian nyang model meunoe, jinoe meuasoe pruet hana ngon lé pasoe. Memang deuk lôn gasien." "Wahai Nabi Allah Musa, sampaikanlah kepada Tuhan kita, neupeugah siat, neubi hareuta keu lôn bacut." Neujaweueb lé Nabi Allah Musa. Ini simple, ya, pelajaran yang cukup simple untuk bisa merubah kehidupan kita. Bék lé terlena, sang-sang teuta eu gob nyoe nunggu. Watée talét kon gob. Karena kita bukan merubah dari diri kita, ingin tanyoe berubah lagée gob, tapi hinoe han taubah. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bak droe nunggu. Maka neujok konsep lé Nabi Musa. "Bapak, sebenarnya meunyoe droeneuh ingin perubahan, kuncinya cuma satu, Bapak." Gobnyan galak that dari kuncinya kan. Tanyong lé bapak nyoe, "Peue kunci, Nabi Allah?" "Syukur." Beungéh nyan. Karena hana teudupi dia kan? Syukur. "Hai Nabi Allah Musa, kiban cara lôn nak syukur nikmat Allah? Peue atra nyang lôn neuk syukur, peue atra? Takheun bajée, bajée ka abéh teupriek hana pat jih, nyang na tutôp sitok keumaluan. Peue atra makanan tan, sapeue tan. Lewat apa saya bersyukur? Nyang kon-kon di gata tapeurunoe lôn bersyukur, tapi hana ngon untuk lôn bersyukur. Kiban cara?" Tersenyum Nabi Allah Musa, berarti bapak nyoe hana muphom definisi dari bersyukur atau bahasa ureuëng beuet hana muphom takrif. Apa itu bersyukur? Maka mupép-pép lah geutanyoe cit. Geutanyoe teuh tapeugah bak lakoe teuh beuna raseuki bacut, teuh tajak beuet tapeugah bak gurée, "Gurée, kiban cara ngat ubah udeb teuh bacut?" Dikheun lé gurée, "Hai, neusyukur nikmat Allah." Nyan lah até nyang na geuteupeue jisyukur. Dia hana teupeue peue atra syukur kan? Mupép-pép. Nyang na teupeue jisyukur, lé peue syukur? Syukur nikmat Allah nyang na nyan tapakék bak jalan Allah. Umu sehat, bék brée bak teumpat beuet, bék brée bak salat berjamaah. Nyoe nyang umu, umu. Mata lagée nyan, idong meunan, babah meunan, geulinyueng meunan, jaroe, gaki, semuanya tapakék bak jalan Allah. Oh, na geubri keumudahan raseuki uroe nyoe, 5 ribée, beuna 2 ribée bak jalan Allah. Nyang kheun syukur meunan, menempatkan segala pemberian Allah pada jalan yang telah Allah tentukan. Maka mupép-pép bapak nyoe. Jadi kiban cara Musa? Neusyukur. Hana ngon tasyukur. Kheun lé Nabi Musa, syukurlah. Geubeudôh bapak nyoe geubeurangkat. Sira geubeurangkat nyoe mupép-pép geuh. Aléh peue syukur. Tatanyong ngat na ubah, talakée hareuta syukur. Aléh peue syukur. Mupép-pép. Ka jiôh keudéh, geuhôi lé Nabi Musa, "Bapak, Pak, bék tuwoe syukur beuh. Hana syukur-syukur ilôn." Beurangkat aju. Nabi Musa tersenyum. Hana treb meutuah. Hana treb seulang. Trok sidroe ureuëng kaya cukup kaya. Bahkan ngon geurobak nyan, likot geurobak nyan syiek méuh mandum. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Peue bapak nyan duek?" "Hareuta Musa kôb jai. Kôb jai hareuta." Teuma, nyang keu meunyoe na tamarit ngon Allah, tolong sampaikan, peugah bak Allah, neuyue peugasien lôn bacut. Nyan ka aneh. Neuyue peugasien lôn bacut. Jadi, terpikir oleh Nabi Musa, "Apa jih bunoe lakée beukaya? Makmud nyoe peureulée beugasien. Am deh icok ju hareuta si kaya, ijok ju bak si gasien, selesai masalah." Kan logikanya demikian. Neukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe peureulée beugasien bapak kheun, jangan engkau syukuri nikmat Allah." Beungéh bapak nyoe, karena beliau mengerti apa definisi dari bersyukur. Beungéh geuh. "Musa, apa pantas bagi geutanyoe manusia semuanya dicukupkan oleh Allah, mandum neubri lé Allah, tetapi kita tidak tahu bersyukur kepada Allah? Apa mungkin?" Hai, meunyoe peureulée gasien, hana mungken, Musa. Hana mungken. Dari hana lôn geupeuna lé Allah udeb lam kandungan mak lôn, óh lheueh nyan lahé u donya hana lôn ba sapeue, uroe nyoe lôn ka rayeuk, mandum fasilitas dicukupkan Allah. Wajéb hukumnya kita bersyukur kepada Allah. Geubeurangkat jih gaya. Geukheun lé Nabi Musa, "Pak, Pak, meunyoe peureulée gasien bék neusyukur nikmat Allah beuh. Hana mungken Musa beuh, hana mungken. Sampai maté lôn akan lôn syukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala." Maka tersenyum Nabi Allah Musa. Dalam perjalanan beliau selalu terbayang dua boh kisah tersebut. Umi nyang meutuwah. Singkat kisah, 6 buleuen kemudian, 6 buleuen kemudian, beudôh Nabi Allah Musa neujak seutôt ureuëng gasien bunoe ngon ureuëng kaya bunoe. 6 buleuen. Meurumpok teuk, yaitu ureuëng kaya bunoe, rumoh ka meutamah tingkat, ka meutamah raya rumoh. Hireuen Nabi Musa, "Soe po rumoh nyoe barokon hana lagée nyoe?" Geutanyong lé Nabi Musa, "Soe po rumoh?" Geupeugah teuk na ureuëng kaya, jumôt that meuseudeukah gobnyan. "Oh, jeuet lôn meurumpok ngon peumilék?" "Jeuet." Ban geukalon teungku uroe nyan. Geukheun lé Nabi Musa, "Apa yang menyebabkan engkau semakin kaya? Pakon lagée nyoe droeneuh?" "Hai lôn berarti," lalu peugah bak droeneuh, "Oh, yue peugasien bacut bak Allah." Kan ka lôn peugah bék syukur. "Ha mungken Musa. Ilôn lôn peuhabéh harta, yaitu bak jalan nyang geuyue lé Allah. Na pembangunan dayah lôn jok keu dayah, na pembangunan masjid lôn jok keu masjid. Di mana saja yang dibutuhkan untuk jalan agama, tetap lôn jok." Nyoe keunoe kunci jih, mi meutuwah. Maka akan terus ditambah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teuingat Nabi Musa, nyoe na apa gasien jih saboh teuk. Jak seutôt. Abéh ujong meuteumé rumoh. Nyoe kipah angén tuha na saboh. Panitia, panitia, kipah angén brok mantong meunyoe hana, meunyoe hana nyang barô. Ilôn teuh meunyoe ka jih teungku tu'um, tu'um, kadang tapeugah ni muphom tibeu. Jak seutôt lah lé Nabi Allah Musa. Ujong that rumoh, rumoh umi ka reubah, ka reubah, ka meutumpang meunoe. Neutanyong lé Nabi Allah Musa, "Na ureuëng gasien jameun nyang ka abéh compang-camping pakaian, pat tinggai?" "Oh, keunan ju neujak." Neukalon na gubuk ka reubah saboh, neujeungeuk lé Nabi Allah Musa. I dalam mi meu'ah. Geuduek ka geumeutuôt meunoe, geusom keumaluan hana lé ngon tôb. Bajée nyang compang-camping nyan pun hana lé, teungku meutuwah, ka geuklik bak sagoe bintéh, ka peujuet keunan. Geujeungeuk lé Nabi Musa, inilah contoh ureuëng nyang hana muphom cara bersyukur. Apalagi dia tidak mau bersyukur, atra nyang kana geucabot pulang lé Allah. Itulah makna, "Inna adzabi lasyadid." Bahwa azab lôn peudeh. Bisa dicabot di dunia, bisa cit keunong di nanggroe akhirat, bisa keunong kedua-duanya. Makanya hati-hati. Menempatkan pemberian Allah itu wajib hukumnya, supaya ditambahkan sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik nyang meutuwah nyang berbahagia, peue nyang hana neubri lé Allah? Fasilitas dalam kehidupan semua, bandum atra Allah bri. Pakon cit uroe nyoe geutanyoe mi meutuwah hana tatusoe droe teuh? Hana tateupeue lom peue atra nyang harus kita kerjakan. Apa yang sepatutnya kita kerjakan lam masa udeb nyoe? Untuk apa? Untuk persiapan mangat meuho tujuan. Tujuan geutanyoe eunteuk ho. Apa yang kita perlukan nantinya sekaranglah. Uroe nyoe tameulomba-lomba untuk mempersiapkan bekal untuk nantinya kita kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Salawat ma'assalam hana tuwoe-tuwoe geutanyoe kirimkan kepada kekasih Allah, aneuk manusia yang begitu mulia, yang dari sigohlom lahé droeneuh nyan mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, bahkan hana meurumpok kepada nabi dan rasul selain daripada beliau. 124 ribée nabi hana meurumpok kemuliaan nyang lagée nyan. 313 rasul diangkat menjadi rasul pun hana meurumpok nyang lagée nyan, teungku. Ini dikhususkan. Tapeuubeuet lom 27. Tapeuubeuet lom wajéb taturi 25. Tapeuubeuet lom ulul azmi limong droe. Tapeuubeuet lom tinggai sidroe. Itulah Nabi kita yang mulia, Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe mi tameuseulaweuet keu Nabi mi. Asai teuingat keu Nabi tameuseulaweuet, asai teuingat keu Nabi tameuseulaweuet. Jadi bék cuma tapeugah bak babah lôn cinta keu Nabi, lôn sayang that keu Nabi. Ummi, sering saya sampaikan dalam dakwah. Tanyoe ummi barô tingkat takorbankan harta, takorbankan péng, teunaga, pikiran keu Nabi kan? Gob mi, gob. Keupeue tapeugah nyoe? Supaya bangkét di Aceh ureuëng nyang tem maté keu Nabi. Ya kan? Kan gohlom trok tingkat, gohlom. Di Aceh gohlom tadeungoe na ureuëng nyang tem maté keu Nabi, gohlom. Bak gob ideh ka meulayi teungku. Teuingat lôn tuan di Perancis, ya. Na saboh perusahaan besar. Ubé raya perusahaan na awak keureuja dua droe ureuëng Islam. Ureuëng Islam dua droe. Bak saboh uroe mi, karena meunyoe daerah gob, asai keuneuk itamong 12 Rabiul Awal, nyan dihiasi sepanjang jalan lagée di Pidie lah. Lagée di Pidie. Meunyoe Pidie hana lawan nyoe. Beutôi lôn peugah. Bahkan meunyoe di Pidie, bukan berarti lôn sanjong karena ibi keu lôn kon, ya. Malam nyan di ujong leubat. Di ujong leubat na ibi hadiah keu lôn. Kon meusti beuneubi nyoe keu lôn keuneuk peugah. Ha? Memang meunyoe keuneuk maulid nyoe dipersiapkan, oh, luar biasa meunyoe Kabupaten Pidie. Ujong leubat. Saboh teuk di daerah peue nyan, Sirkui. Sirkui, lôn hana teupat lé nyoe, meuka lôn peugah nan gampông mantong. Di Sirkui na ibi cit keu lôn. Tapi bék lôn peugah apa hadiahnya ya, itu rahasia perusahaan gampông nyan. Óh lheueh nyan di daerah Rawa na cit. Na sipat teuk nyang ka tuwoe lôn ijok péng dirham. Péng dirham ijok, sampai uroe nyoe mantong lôn simpan di Kabupaten Pidie. Ya kan, artinya persiapan untuk perayaan Maulid Nabi itu luar biasa, Kabupaten Pidie. Ya, di Sigli. Di daerah gob, persiapan untuk menyambut kelahiran Nabi, nyan sepanjang jalan mi seperti di Maroko, ha, peue lom di Mesir, Kairo, nyan sepanjang jalan ibu kota nyan ipasang lampu, meutuléh mi, meutuléh nan Muhammad ubé raya. Persiapan. Termasuk di Perancis oleh ureuëng geutanyoe Islam, ya, yang seiman dan seagama dengan geutanyoe. Rupanya saking meriah that, toke perusahaan bunoe mi beungéh. Inti jih meunoe, hana galak. Peue peugah? Aneh that ureuëng Islam. Untuk merayakan hari lahirnya si Muhammad, nyang bahasa, ha, bahasa mengejek lah. Untuk menyambut hari kelahirannya si Muhammad, dét na iboh-boh beulanja gob. Peue atra nyang ka hebat that i Muhammad nyan, peue atra? Nyang ideh, ikheun lé kafé. Si kafé nyan hana iteupeue bahwa aneuëk buah jih dua droe nyan ureuëng Islam, adék abang dua. Maka awaknyoe ideungoe ka mulai jihina Nabi, ka mulai jihina Nabi. Awaknyan ikode-kode dua ngon abang jih, bi kode. Keuleubeh ibeudôh abang jih, ya tanyong, "Toke, meuseu bék neukheun keu Nabi kamoe jeuet?" "Kon jinoe meunyoe hana kukheun kon, kutanyong bak kah. Nyang leubeh that i Muhammad nyan peue lé?" Nyan itanyong. Ikheun lé aneuk miet muda nyoe, "Nyoe beujeuet teuh mi. Bék na nyang peugah bahwa Nabi sama manusia biasa geutanyoe, han saban mi. Dari segi manusiawi, ya, beliau manusia, geutanyoe manusia. Tapi dari segi kelebihan, kôb jiôh. Hana meutateupat pih ngon geutanyoe mi meutuah. Hana ngon. Satu saja, saboh sisi mantong, taeu nyang jeuet tapeubandeng, hana, hana." Nanti kita ceritakan kelebihan-kelebihan beliau, ya. Sehingga ipeugah lé aneuk miet muda nyoe, "Meunoe mantong, droen hana turi Nabi kamoe, jadi bék neuhina. Karena kami pun tidak pernah menghina agama kalian, ya. Jadi bék neuhina Nabi kamoe." Meutamah icah geuh toke nyan, toke bangai tuha nyan. Boh ci ka peugah lé. Ci ka peugah ikah. Nyang lôn teupeue, ya, ikheun lé si tuha nyan, i Muhammad nyan adalah manusia biasa. Bahkan nyang lôn icah that, ya, ikheun lé si tuha nyan. Dia kan setiap nabi 657 thon gantoe nabi laén. 650 thon gantoe nabi laén. Nyang hai kuteumike Muhammad nyoe pakon hana gantoe-gantoe. Geupike lé apa bangai nyoe lagée keusi, habéh masa jabatan piléh laén. Geupike nyan saban meunan. Hai nyan item saban. Ikheun lé aneuk miet muda nyoe. Ka jeuet ôt nan, bék lé neusambong. Kon, kon bék lé sambong. Nyang lôn teupeue Muhammad nyan adalah tukang kawen nyang ka icah. Ya, menuduh bahwa Nabi tukang kawen. Enteuk watée taseujajarkan keumampuan beliau untuk berapa wanita, hana meuseuberapa lom, 11 droe hana seuberapa. Karena na dalam riwayat, bék salah lôn tuan, untuk 35 aleh 40 droe wanita. Nyan standar jiwa pribadi beliau nyan, Nabi kita yang mulia, ya. Jadi, watée ikheun, "Eh, Muhammad nyan kan tukang kawen." Ibeudôh ju aneuk miet muda nyoe. Itarek peudeueng ubé raya, panyang that peudeueng, ka lheueh meungasah ka ikubah. Itarek ju peudeueng. Imat bak takue bajée bapak nyan, itubôk bak pruet, beutubi-tubi. Hah, cok, cok. Nyoe ka kheun keu Nabi lôn. Beukah, pruet nyoe beukah. Ka? Iculok jaroe lé abang jih nyoe, iculok jaroe lam pruet, itarek asoe pruet u luwa. Bék ka kheun keu Nabi lôn beuh. Meutumpôk inan. Ikheun lé aduen nyoe bak adoe. "Adoe, kaba lôn that u kantô peulisi." "Peukeujeut meunan, abang lôn?" "Eh, ka kupeuseungab. Bék lé jak hina Nabi geutanyoe nyang mulia." Ikheun lé adoe, "Bang, bék droeneuh sidroe, Bang. Lôn roh cit." Icok peudeueng bunoe, iték-ték toke nyan. Iték-ték, ipeugöt keu situmpôk. Hah? Ibeudôh ju, "Bang, jak dua-dua u kantô peulisi." Keudeh kantô peulisi jak. Trok keudeh, iseurahkan diri. Nyoe ka abéh meulabu darah mandum. Itanyong lé peulisi, "Peue teuma kasus ka seurahkan diri?" "Ka mupoh gob tanyoe." Beungéh peulisi. Polisi beungéh. Watée ineuk poh lé peulisi, iseutôb lé komisaris. Ipeugah lé komisaris, "Bék ilée kapoh." Pakon kapoh gob? Karena jihina Nabi Muhammad. Pantang bagi kami untuk dihina Nabi kami yang mulia, pantang. Kami itu sanggup mengorbankan nyawa untuk menyelamatkan kemuliaan Nabi kami yang mulia. Ikheun lé peulisi, gawat that gawat nyan. Muhammad meutateupat tan lé, piôh awaknyan imamok item maté keu Muhammad. Ikheun lé komisaris, "Bék lé katanyong, takot itumpôk tanyoe-tanyoe inoe teuh." Ya kan? Maulông mi meutuwah yang berbahagia, hai ôt noe ka luar biasa. Pengorbanan kita luar biasa untuk Nabi. Dan semua ini yang kita lakukan tidak ada sia-sia di hadapan Allah. Hana. Hana. Bandum nyoe na nilai. Sineuk breuh nyang tategun mi singoh jiék saksi di yaumil qiyamah untuk tapeugöt khanduri menyambut kelahiran Nabi kita yang mulia. Hana pumayang. Pulom neutem meuruôh reuah mi, bak neupéh alat, bak neulawok eungkôt sie lam beulangöng, keikhlasan karena Nabi, bak lidah geutanyoe terbaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Bak lidah. Sambilan geutanyoe tamagun, tapriek ôn, takulah bu, bu kulah. Nah, nyang ubé raya fala. Tapi bèk pép-pép. Ureueng inong na cit nyang pép-pép, teungoh tagun kuah pép-pép. Kheun lé ureueng inong, "Kiban pép-pép, Teungku? Watèe malam kamoe meurancang ngon ayah awak nyoe, singoh tapeulaku sama-sama. Rupa jih beungoh geubeudôh ayah awak nyoe." Geujak sie iték sagai keudeh bak keudè. Ali iluh ideh ka gleh, geucok sie iték geuseumpom inan. Geupeugah geujak jép kupi 5 minét. Ka ipeugah peungumuman i meulasah ka jijak intat khanduri, gobnyan gohlom geuwoe ideh bak keudè, han pép-pép teuh. Ban geuwoe suami tiga. Tuwoe, suami tuwoe, ka lalée bak geupeusan kupi, lalée geupeue lom. Tiba-tiba ipeugah i meulasah, "Nyoe keupada umi, ayah nyang ka masak ka jeuet jak intat u meulasah." Astagfirullahalazim, ka paloe. Baru teuingat lakoe, meuguwoe teuh. Watée guwoe teuingat, "Nyoe kutamong bubée, kutamong bubée. Takot meunyoe kutamong keudroe kui peuteubiet lé ma aneuk miet di banjara." Ma aneuk miet ka icah. Leuho geuh ka ueh. Ideh geugoyang-goyang keudroe ideh bak keudè hana teuingat kèe sidroe ku meunyoe lagée nyoe gob bèk tam mulot ju keudeh. Babah ureueng inong droeneuh. Ureueng inong barang ka po inong kan? Po inong ureueng deungoe, po inong ureueng peugah. Jih cit nyan. Ureueng inong teutap meunan jih. Babah nyoe memang hai geujaga, meunyoe kon tageumbok. Beungoh tabeudôh suboh teungku tageumbok ju babah nyan seungab. Nyang hana cara. Umi, bèk meupép-pép lah. Ha? Kita timbulkan rasa keikhlasan takeurija keu Nabi, mi meutuwah. Brat that peujuangan Nabi mi. Leubeh-leubeh keu droeneuh kaum Hawa, ureueng inong. Masa jahiliyah, ubena kabilah di kota Meukah, ubena. Hana keucuali. Bandum. Kecuali ada, itu keluarganya Bani Muthalib kan? Nya itu memang terjaga. Kebetulan memang aneuk Abdul Muthalib kan agam mandum. Ureueng syiek lôn. Asai lahé aneuk inong, Mé ju teungku, asai lahé ngon inong, hana preh rayeuk. Mé ju, ku huru inan, tanoh udeb-udeb ju. Pakon? Karena dianggap aib. Ureueng inong adalah nantinya hanya menjadi pemuas nafsu bagi lelaki. Pajan nyang peureulèe jeuet cok teungku, nyoe ban huköm jahiliyah. Dan ureueng inong hana hareuga bak watèe nyan. Demikian watèe Rasul geutanyoe nyang mulia neuangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, neukalon, dit na derajat, harkat dan martabat wanita itu meuyum teungku. Sampai uroe nyoe neukalon. Ha? Bahkan uroe nyoe tiep-tiep lakèe ureueng inong na nyang geupet mata geupeugah jeulamé nyang ban beurani ka. 20 manyam. Nyang jeuet peugah 30 manyam teungku, Allah. Ideh bak kamoe meuh uroe nyoe ka 4 juta teungku. 10 manyam, 40 juta. 20 manyam, 80 juta. 30 manyam, ikèe bèk kutem bloe aneuk leumo teungku. Ya kan? Keududup nan péng teungku. Moto-moto Agya brok ngon teumé. Tiap bloe nyan. Hai dudup nan jeulamé tabeuh teungku meutuah. Enteuk gohlom tates bak cruh eungkôt, kadang watèe cruh eungkôt lagèe pisang saleh hi. Nyan dub nan tiap boh meuh. Maka jih mi meutuah nyang masalah jeulamé enteuk tabahas. Ya, bèk mahai-mahai that jeulamé asai ka item dan ka jeuet. Keupeue teuma? Bak jinoe gawat that masalah kehidupan nyoe ngeri. Neukira asai ka na ureueng lakèe teungku adak beutukang becak neujok ju keudeh. Hana payah that neujak piléh-piléh teungku. Ladôm na cit ureueng nyang piléh tapi tidak tahu diri, na cit. Na ngon lôn di Malaysia telepon. Gurèe nyoe karab luwoe, gurèe neuminta ra barô saboh. Oh göt, ra barô jai that di Aceh nyoe. Ho nyang kajak hai meutuah hai, dara barô teutap woe u nanggroe. Ya, ureueng droe teuh. I gob dum peureulèe dara barô ureueng Aceh, i tanyoe Aceh keupeue taminta dara barô gob. Woe keunoe. Gurèe neuminta nyang paih saboh, cit paih that kuminta. Droe lôn tanyong. Model kiban kah kuminta. Nyan teutap selera cukup tinggi-tinggi nyan. Ijeuet peugah teungku, ijeuet peugah, nyan hinan pih hai kuteumiki lôn. Ilôn gurèe neumita kheun nyang kira-kira tamat mahali. Kitab mahali beutamat. Beupakèk cadar. Ureueng putéh licén beulagak. Watèe taeu muka ngon tapak gaki beusaban warna lom. Lagèe putroe Baredon lah. Ureueng beulagak lagèe putroe Baredon, ijih mi manoe pih jareueng. Kiban taneuk peukab nyan, hai tem. Jadi nyang wajar-wajar lah, meunyoe tanyoe memang tamanoe kadang-kadang meunyoe na ujeuen tamanoe kan. Hai berarti minta ra barô nyang karab-karab meunan lah. Ha? Meukeusud lôn mi nyang paleng lôn keuneuk peugah pu, bèk neupeumahai jeulamé. Ingat, ini pesan dari Rasulullah. Bèk. Ureueng inong nyang paleng gèt nyang murah jeulamé. Itu yang pertama ya. Yang kedua, ureueng inong nyang gèt nyang bagaih mumè. Nyan ingat. Kon lôn peugah nyoe. Ata uroe nyoe ban lheueh kawén, ban lheueh kawén, ban lheueh meunikah. Kana geuba lé ya tuan tu ya pajoh bu lé, pajoh khanduri. Nyan awaknyan ka sah dua suami isteri, iduek teutoe-toe dua. Si inong kali meusah. Bang, bèk awai that tameuaneuk. Phon kon ju bèk awai that tameuaneuk. Ipike jih lé program jih nyan. Ureueng inong nyang gèt nyang pertama nyang murah jeulamé, nyang keudua nyang bagaih mumè, nyang keulhèe nyang siat-at mumè. Hai nyoe kon lôn peugah nyoe. Nyoe neutuléh ata lôn peugah, neutuléh, enteuk neutanyong bak gurèe droeneuh, nyoe peue kon. Nyang bèk salah lôn lam kitab Jawoe jameun teumèn. Ureueng siam tuan yang berbahagia, sayanglah keu aneuk-aneuk geutanyoe nyang dara-dara nyoe, meunyoe memang kana ureueng lakèe mi hanjeuet peuteulat. Nyan neutôb-tôb, neupeuteulat-teulat, dosa bak Allah hanjeuet. Jika na padum boh peukara nyang geuyue peuseugera, ha, hanjeuet peuteulat-teulat ya. Teumasok taubat, bayeue utang, peu-Islam ureueng tu, teumasok nikahkan aneuk nyang ka trok masa, kana ureueng jak lakèe, segera nikahkan. Nyan hanjeuet peusingoh. Ya, itu diingat. Makanya, taingat keu peujuangan Nabi mi, wajar, wajar. Malam nyoe tameusak karak keunoe taduek ateueh jalan nyoe, cuman kadar tenda sagai kan. Tatem duek, tanyoe teuingat keu Nabi, nak deungoe-deungoe perjalanan-perjalanan dakwah Nabi bagaimana, perjuangan beliau ngon para sahabatnya bagaimana. Galak teuh. Nyoe geutanyoe malam nyoe tercatat. Tercatat na malaikat khusus untuk memberitakan kepada Rasulullah bahwa masyarakat di Peulandok Tunong Trienggadeng nyoe teungoh malam nyoe sama-sama menyemarakkan uroe kelahiran droen, ya Rasulullah. Subhanallah. Mudah-mudahan peue saja nyang ka lheueh geutanyoe perbuat dengan tekad, niat yang baik, nantinya pun akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Taala sesuai dengan niet geutanyoe masing-masing. Amin ya Allah. Juga hana pernah tuwoe geutanyoe takirimkan doa kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Istimewa kepada ulama uzzaman, ulama di nanggroe Aceh yang geutanyoe cintai nyoe, umi-umi, ayah-ayah yang berhadir, bék pernah bosan geutanyoe tameudoa, tameulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neujaga ulama kamoe di Aceh, ya Allah. Neupeujiôh dari segala fitnah ulama kamoe di Aceh. Ya Allah, berikanlah kesehatan dan kekuatan kepada ulama kamoe di Aceh. Jagalah mereka selalu, ya Allah. Kalaupun ka neucok pulang, tempatkan mereka di sisi-Mu dalam jannah-Mu, ya Allah. Amin, ya Allah. Nyan bék pernah tuwoe. Ureuëng syiek lôn, takalon uroe nyoe miris, ya. Aceh uroe nyoe sayang. Di mana ulama ka mulai neucok lé Allah satu persatu. Nyoe ban mantong lom neucok ulama mi. Nyoe laju-laju mi. Ta-eu bak adat, bak adat ya. Tameulakée hana, tameulakée beupanyang umu ulama Aceh. Tapi takalon bak adat, takalon bak adat. Na lom ulama Aceh enteuk nyang menyusul. Pakon? Takalon bak adat keunoe rot ka keuneuk ancô. Ka keuneuk ancô dum moral generasi ataupun adat-adat dan budaya Aceh nyoe ka brat that ancô. Seolah-olah han cocok lé ulama bernaung bersama dengan kita, di mana moral aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe ka han itong lé ulama. Maka lé Allah geucabotlah satu persatu ulama. Mim tuan nyoe ka musibah, ka musibah geutanyoe Aceh. Sidroe-droe, sidroe-droe geucabot lé Allah, peue tinggai tanyoe mi. Bahkan na aneuk-aneuk Aceh uroe nyoe nyang berani mencaci dan menghina para alim ulama, nauzubillah. Ureuëng syiek lôn, jagalah aneuk-aneuk geutanyoe bék sampai jeuet keu keturunan-keturunan ureuëng nyang benci kepada alim ulama. Ini bahaya besar. Aceh dalam bahaya besar di mana ulama satu persatu dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tanyong mi meutuwah dan neutanyong bak droeneuh pribadi maséng-maséng. Seandainya hana alim ulama jameun kon di Aceh, bék ilée tapeugah reutak, peue kheun abu-abu jinoe, bék ilée tapeugah Abu Mudi, ha, peue lom Abu di Kuta, Abu di Paya Pasi, bék ilée tapeugah nyan teungku. Sidroe mantong uram iéleumé Aceh yang merupakan mujaddid Aceh, Hujjatul Islam Aceh. Allah yarham Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan. Ya, karena bina ulama uroe nyoe asal ilmu itu daripada Allah yarham Abuya Muda Wali di Aceh Selatan, Labuan Haji. Meunyoe teukeudi, teukeudi nyoe, ya, hana Abuya Muda Wali jameun bak geutanyoe ureuëng syiek lôn, kon meunoe peradaban manusia, lôn yakin. Jameun watée phon that neuwoe droeneuh Abuya keunoe u Labuan Haji, nyan Labuan Haji mi beunteupeu droeneuh dikuasai 80% lé Wahabi. Wahabi. Kon pura-pura teungku. Jih, karena kemantapan ilmu beliau, ka trok masa untuk neupeudong saboh paténg di nanggroe mulia nyoe, neubuka dayah. Itantang lé Wahabi watée nyan. Kon pura-pura. Lagée reutak-reutak geutanyoe meunyoe ipakat lawan, teungku gohlom teuntée tateujeuet nyoe. Ha? Carang-carang that awak nyan. Hai yue that, ipupok ngon logika ipupok. Meunyoe han sép akai teuh, hai talawan. Neukalon Abuya. Abuya hana payah neubuka kitab teungku. Untuk lawan Wahabi, hana payah buka kitab Abuya. Dit nan keulebihan neubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Hana sifeuet angkuh, congkak, sombong pada beliau tidak ada. Ka sép, ka mantap. Maka ureuëng syiek lôn neukalon, ikirém utusan u dayah Labuan Haji. Ipeugah, "Dub na carông Muhammad Wali. Kamoe keuneuk tandeng debat sigoe." "Insya Allah. Peue teuma taneuk debat lôn tuan hana iéleumé," kheun Abuya. Nyan sifeuet. Sifeuet tawadhu beliau. Nyang uroe nyoe wajéb tapeugah keulayi seujarah nyoe teungku, supaya mencerminkan kepada geutanyoe-geutanyoe teungku akhé jameun nyoe. Beupaham. Neukheun lé Abuya peue? Uroe Hamèh. Neukheun lé Abuya singoh seuleusai salat Jumat, lôn tuan preh di rumoh. Ijak peureute senior-senior Wahabi. Seureuban teungku, seureuban Wahabi, jeuet salôb boh panah nyang keudong tinggi. Ubé raya. tokoh, peuet droe jak. Abuya ngon santai dalam, santai geukém-kém keudroe. Abuya pakai serban juga, pakai serban cit Abuya. Lagée nyan awak nyang ka idong ikeue pintoe teungku. Neupersilakan lé Abuya. Silakan tamong. Abuya ureuëng syiek lôn, neuduek, neusut serban neupeuduek di sampéng. Hai pike Wahabi. Ipeugah lé Wahabi, "Pakon neusut serban? Bukankah itu mahkota kemuliaan kita yang mempunyai akan ilmu pengetahuan agama?" Neupeugah lé Abuya, "Dét na mulia serban lôn, leubeh mulia jamé, jamé Allah nyang ban trok nyoe." Nyan jawaban nyoe. Isut serban Wahabi mandum, ipeugah lé Wahabi peue? Neupeurunoe kamoe, itulah intinya adab kita utamakan nyoe. Ilakée jak beuet bak Abuya nyoe. Padahai hana jawaban, hana pertanyaan, gohlom debat. Cuman akhlak. Seolah-olah teungku cerminan daripada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah adab. Karena Rasulullah diutus, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ureuëng syiek nyang berbahagia. Uroe nyoe perlu kita revisi kembali peradaban manusia uroe nyoe nyang na di Aceh itu bagaimana. Untuk apa? Supaya geutanyoe mandum adalah menjadi manusia yang beradab. Apabila adab nyoe sudah membentengi jiwa dalam kehidupan geutanyoe ureuëng syiek lôn, adab utama, ngon adab tatusoe gurée, ngon adab tatusoe ureuëng syiek, tatusoe saudara, toh nyang leubeh tuha, toh nyang leubeh muda, toh nyang seujajar, toh nyang adoe, ngon adab. Maka wajar. Al-adabu fauqal ilmi itu penting sekali, Umi, penting that. Adab di ateueh iéleumé nyoe. Meumakna, Bu, memang ureuëng adab ikeue barô deuh iéleumé nyoe. Ngon adab taturi ju na iéleumé ureuëng. Ngon hana adab, bumanyang that tajak beuet, ék jingkai lé gob. Kon ureuëng jak beuet karena hana adab. Tuha adab seolah-olah nyoe. Padahai adab tateumé ngon iéleumé, awai tajak beuet barô meuteumé adab. Demikianlah ureuëng syiek nyang berbahagia. Makanya, Umi, ulama ini kita cintai, kita sayangi. Oh, na goe teungku, ka mulai meugeusé biôh-biôh taho. Dum ulama na meugeusé, apalagi geutanyoe nyang kon ulama. Jadi, itu cerminan bagi pribadi kita. Ha? Cerminan keudroe teuh. Até taeu, ka meugeusé goe sang biôh, kon meugeusé akidah. Kadang-kadang meunurot kita, bak taeu geutanyoe sang ka kon lé meunan goe, ulama pajeuk meunoe, nyan tapeunyum keudroe teuh. Dum ulama bisa meunoe, apalagi lôn nyang kon ulama, nyang meunan ureuëng syiek lôn. Jadi, takalon di satu sisi ada kekurangan ulama, bukan untuk kita hujat. Kon untuk takowar-kowar di media sosial, kon tajak peureundah-peureundah, tahina-hina, kon. Hana hak geutanyoe untuk tahina alim ulama, Teungku. Ngon na ulama, Teungku, yah ngon ma geutanyoe geumeunikah secara Islam. Pane iéleumé nyan iéleumé nyang neukeumbangkan lé para alim ulama. Maka seharusnya kita itu berterima kasih kepada mereka. Ha, rata penjuru geujak peugah agama, Teungku. Geujak dakwah, geujak peugah-peugah agama, geujak sampaikan kepada masyarakat di pelosok-pelosok. Sayangi dan cintai. Istimewa kita cintai gurée-gurée geutanyoe nyang na di seputaran gampông geutanyoe, baik itu pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran geutanyoe, semua mereka kita muliakan, takzim, ya, itu jangan pernah kita kurangkan. Karena dengan memuliakan mereka, nampak bahwa geutanyoe adalah tipe umat yang mencintai akan Rasulullah. Pakon meukayée, Teungku? Karena mencintai gurée sama lagée mencintai ulama. Mencintai ulama sama lagée mencintai Rasulullah. Mencintai Rasulullah sama mencintai Allah. Mencintai Allah, insya Allah dakhalal jannah. Amin ya Allah. Istimewa kepada para pemuda yang ka bersusah payah untuk neuselenggarakan, menyukseskan acara geutanyoe bak malam nyoe dari uroe perayaan Maulid Nabi, khanduri dan sebagainya. Umi, uroe nyoe mantong na di Aceh nyang peugah hanjeuet Maulid, itu tidak usah ditanggapi, ya. Bék neutanggapi sajan, neuié mantong, dan bék neukheun-kheun. Bék neukheun-kheun keu awak nyoe, "Oh, awak hanjeuet nyan Wahabi, hanjeuet." Hanjeuet, bék kheun-kheun keu gob, hanjeuet. Bék takheun-kheun keu gob. Geutanyoe tapeugét ju khauri nyang tem-tem peugét ju. Ya? Lheueh tapeugét tajak bak awak nyan, tapeugah, "Awak droe keuh hanjeuet peugét Maulid, ka kupeugét lé awak lôn." Kajak keudeh bak awak lôn kajak uet mantong. Ya, bèk takheun-kheun keu gob. Lanjut. Persilakan. Kadang awaknyan memang bid'ah bak peugöt, bak uet hana bid'ah. Ilôn ka lheueh lôn tes nyan. Ha, yue jak, yue jak pajoh mantong. Beujih tanyoe bèk lé karu gara-gara bab nyan. Lagèe bab seumbahyang tarawèh lapan ngon dua lhèe, bèk lé karu teungku. Peue ka gabuek that. Awak nyoe hana peureulèe le falai seumbahyang lapan. Ha, tanyoe peureulèe beu le seumbahyang 20 lhèe kan? Walaupun dia taeu jalur enteuk dawa, tapi bèk tameudawa. Selagi kita masih ada ikatan persaudaraan lewat dua boh kalimah syahadah, itu saudara kita. Yang kira-kira kurang benar, kita rangkul, kita benarkan. Mé kepada alim ulama, peuleumah jalur, referensi kitab. Ha? Nyan tuntunan Islam demikian. Jadi hana lé secara saling menghujat, saling mengejek, itu tolong berhenti. Kaseb. Ureueng syik nyang tuha nyang berbahagia. Kamoe dari ureueng tuha gampông Peulandok Tunong mengucapkan terima kasih kepada para pemuda dan harapan kamoe pemuda nyoe, droeneuh hai para pemuda dan ketua pemuda, ka neutem beuntuk keukompakan lewat kepemudaan, sukses neupeugöt acara lagèe nyoe rupa. Harapan kamoe keukompakan nyoe bèk reuloh keutika reuloh panggong nyoe eunteuk seuleusai dakwah, bèk. Jeuet neureuloh tenda ka seuleusai acara, tapi keukompakan harus tetap utuh. Kalian pertahankan kalau bisa, nanti sampai ke maulid yang akan datang, beumantong utuh. Lheueh maulid, lheueh dakwah, ba aneuk-aneuk muda, yaitu bak jalan agama Allah, meunasah beupeunoh ngon aneuk muda. Itu harapan. Bèk lé peugöt mumang, bèk lé tumpôk-tumpôk bak keudè, na perubahan. Tapeugöt dakwah mangat na perubahan, itu harapan kita, wahai para pemuda. Meunyoe hana tem meunan ureueng syik lôn, tiep-tiep thon tanyoe payah tabeuntuk ureueng barô, tiep thon tabeuntuk lom ureueng barô, maka generasi nyoe teungku hanjeuet icontoh kepada generasi sebelumnya. Nyoe adék-adék geutanyoe uroe nyoe, ikalon deungon tingkah dan perilaku geutanyoe para pemuda, beujeuet contoh lé aneuk miet nyoe. Maka sidroe gadôh aneuk muda meutamah aneuk muda laén, terus kita bimbing kepada ranah keagamaan utama sekali. Ureueng syik meutuah nyang berbahagia, istimewa, hana tuwoe geutanyoe ucapkan takzim kemuliaan kepada Bapak Danramil yang turut hadir dan menyemarakkan acara geutanyoe bak malam nyoe. Mudah-mudahan acara geutanyoe bak malam nyoe diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Pajan maulud hinoe, Mi? Pajan maulud? Bunoe. Nyan panitia maulid bèk lé lôn peugah that-that sot. Ya. Nyang na lôn kalon teungku daerah Kubu Lapan. Kubu Lapan tamong dalam, Gampông Curé Barôh. Ha, malam barosa lôn tuan sinan. Watèe keuneuk pajoh bu teungku, watèe keuneuk pajoh bu, na geukheun lé ureueng tuha sidroe, "Gurèe, tameuseulaweuet keu Nabi lé meulhèe goe." Lôn beumeunan panitia. Panitia watèe ka ibeuntuk keu panitia maulid teungku, kon jak pakèk-pakèk bèt mantong. Kon. Jak pakèk bèt neumiet jeuet. Beumuphom. Óh lheueh nyan tanyoe peugöt maulid di Aceh, ini tolong diingat. Di mana pun kalian berada, lebih-lebih ini saya peruntukkan kepada pimpinan-pimpinan dayah nyang na di Aceh. Peugöt maulid teungku, nyang neuundang bèk ureueng na péng. Itanyoe asai peugöt maulid teungku keu awak tokoh-tokoh, teungku haji, tokoh meuh. Kon geuyue lagèe nyan lé Nabi, ka salah kaprah. Kon meunan cara peugöt maulid. Keu keupala dinas, pak camat, ya, keu awak kanto-kanto, pakon sabat teubai-teubai that amplop teuk. Hana geuyue lé Nabi nyan. Peugöt maulid Nabi geuyue bi bu fakir miskin, geuyue santuni aneuk yatim. Tanyoe meunyoe pulom na meunasah-meunasah di pinggir jalan-jalan rayeuk, ya. Ha? Nyan neuundang teungku peureté soe droeneuh, tukang-tukang becak, ureueng nyang pok-pok barang, fakir miskin, peugah, "Yue ba kantong teuk, na maulid," ureueng nyan undang. Nyoe tanyoe kon, asai peugöt maulid, peujabat taundang, agak taböh khauri. Asai ka troh peujabat ka jeuet nyoe. Ha? Ka troh peureté-peureté awak-awak dinas-dinas peumeurintahan. Pakon, tanyoe sabab ulèe teuh keu proposal. Tingat teuh nyoe meunyoe ijak awak nyan teuh magah iteken proposal. Bèk meunan, bèk kuto lé ulèe. Ulèe ka jeuet peugleh. Peugöt maulid Nabi, peugöt beuseumarak. Terutama utama, bi makanan fakir miskin dan santuni anak-anak yatim, itu yang utama. Oh, na leubeh, baru tabi keu pejabat-pejabat pemerintahan, itu tidak salah, ya. Ini tolong direvisi. Nyang lôn peugah bék beungéh. Nyoe teuka tapeugah nyang nyoe Teungku, teuka teupéh droe ka kon. Beutadukong peue nyang atra gobnyan peugét mandum nyoe nyang barô gét, hana peureulée Teungku. Hana gét ngon lôn beu-17 goe keudeh. Aturan nyang lôn peugah aturan. Ha? Maka peugét khanduri Maulid Nabi ni tabentuk tim-tim ureuëng-ureuëng nyang muphom dan kita bina mereka. Nyoe watée keuneuk pajoh bu beudôh tameuseulaweuet lé keu Nabi. Nyang meunan mi meutuah. Tanyoe i rumoh pih lagée nyan. Seubeunaroi kon cuman di khanduri Maulid Teungku. Adak biasa, uroe-uroe biasa, watée taneuk pajoh bu lé takheun, "Allahumma barik lana fima razaqtana qina adzabannar." Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pajoh. Karena jeuet padé dari Nur Muhammad. Meugeutanyoe pih dari Nur Muhammad mandum, maka watée taneuk kheun wajéb, laju na ureuëng komentar. Pat ayat, pat hadih. Nyan ka pasti meunan. Atas nama untuk kebaikan Teungku, utamakan. Berselawatlah kepada Rasulullah. Apapun buet nyang tanyoe keureuja, meuseulaweuet keu Nabi. Pakon? Rayeuk that fadilah mi meutuah. Dalam kitab Dalail Khairat, sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, Allah neumeuseulaweuet 10 goe keu geutanyoe. Sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, 10 goe Allah meuseulaweuet keu geutanyoe. Arti jih peue? Allah neubri pengampunan dosa kepada geutanyoe mi. Nyang meunan janji. Janji Allah. Wajar. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah yoh gohlom geupeurintahkan gob geuyue meuseulaweuet, droeneuh Allah neumeuseulaweuet keu Nabi geutanyoe mi. Óh lheueh nyan neupakat para malaikat. Baru, peue kheun, Allah neupeurintahkan kepada manusia semuanya. Ureuëng syiek lôn, "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wasallimu taslima." Demikian. Maka tanyoe mi ada hal kewajaran, sigoe teuk lôn tuan ulang kepada mi dan ayah yang berhadir, ya, kedatangan tanyoe bak malam nyoe mi, geutanyoe singoh akan memperoleh syafaat daripada Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi yang meutuah, ayah yang berbahagia. Makanya, watée tabayang mi syair-syair ureuëng jameun, ulama-ulama jameun, itu semuanya ada manfaat, na faedah. Nyan saboh syair, kon syair, pih naat Nabi, ya. Di dalamnya tertera bagian sifat-sifat Nabi, kepribadian Nabi. Lam yahtalim qattu, nyan luar biasa, mi. Luar biasa. Maka taingat di geutanyoe mi, watée taneuk banding-bandingkan antara Nabi dengan manusia yang lagée geutanyoe manusia biasa, itu tidak mungkin sama. Saboh mi. Tateupeue lé geutanyoe bahwa Nabi óh watée lahé mi, bintang peunoh i langét mandum, bintang. Bahkan di taeu langét, han deuh langét, mandum bintang. Peungeuh. Watée lahé Nabi di antara dua boh watée, di penghujung malam, abéh akhé malam, awal fajar. Iteungoh. Lahé Nabi geutanyoe nyang mulia, neuba cahaya kenabian yang merupakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Rahmat bagi sekalian alam menyertai dari kelahiran Nabi kita yang mulia. Ureuëng syiek lôn, tateupeue lé geutanyoe bahwa lahé Nabi, lahé Nabi, rumoh Aminah ibundanya, ibeudôh cahaya peungeuh lam rumoh umi, peungeuh. Bahkan cahaya nyan dalam riwayat diceritakan itu sampai memancarkan cahaya u langét. Sehingga ubena penduduk mandum hireuen. Bikalon teuk, pane cahaya peungeuh that? Pane cahaya peungeuh that? Jak satron, ikirém utusan. Aci jak peuriksa, pane cahaya? Rupanya meuteumé lah bak rumoh saudaranya Abdul Muttalib. Ureuëng syiek lôn meugah. Iplueng ureuëng mandum bak rumoh Aminah, bak rumoh saudaranya Abu Talib. Bak saudaranya Abu Talib, soe? Bak rumoh Abdullah. Aminah ka melahirkan. Gabuk ureuëng mandum. Troh keudeh ban neukalon Teungku cahaya peungeuh lam rumoh, iteubiet rot jeundela cahaya rumoh nyang luar biasa Teungku. Cukup peungeuh. Ôt nan mantong taneuk peusabe ngon geutanyoe hai tem sama. Bék ilée lôn tanyong bak umi, hinoe peulandok tunong lahé aneuk miet na peungeuh rumoh? Na? Na ureuëng geukheun meunoe, "Bak kamoe ideh Teungku na cit peungeuh rumoh kan, tapi, ma aneuk miet ngon aneuk miet bayi payah pinah u meulasah. Pakon? Tutong rumoh rupanya. Na cit, maka tanyoe mi meunyoe memang hai tem sama kan? Hai tem sama, memang hai tem. Tingkat hana tutong rumoh ka jeuet, hana peungeuh bèk keudeh. Meusé lagèe ureueng geukalon lôn uroe nyoe, peugah gob, "Teungku, Nabi Muhammad watèe lahé peungeuh rumoh. Droen Teungku watèe lahé na seupôt rumoh?" Itanyong lé gob keu lôn. Pih lheueh na beungèh lôn. Abak lôn sering that lôn peugah, watèe tanyong gob, "Pakon seupôt Teungku, watèe lahé lôn maté lampu," peugah. Ya kan? Keupeue that tameudawa teuma tanyoe? Ureueng syik lôn, mandum geutanyoe bersaudara. Ingatlah, udép nyoe mi ada batas. Udép na batas. Trok bak batas, geucabot lé Allah. Bèk ilèe geutanyoe, bèk ilèe geutanyoe. Soe geutanyoe nyoe? Nabi Muhammad wajéb lahé lam ileumèe Allah. Nyan ingat. Nabi Muhammad manusia nyang wajéb lahé lam ileumèe Allah. Geutanyoe, geutanyoe mandum nyoe hana wajéb lahé. Hana wajéb udép, hana. Geutanyoe huköm udép harôh. Maka harôh taudép, wajéb, wajéb tamaté. Makanya, neukalon Nabi Muhammad nyang wajéb udép mantong mi, neubri batas umur lé Allah Subhanahu Wa Taala. Padum umu Nabi mi? Halo? 63 thôn 4 uroe leubeh kureueng nyoe. Trok bak tangkok nyan nyoe, neuutus lé Allah malaikat Jibril. Peugah, bi beurita keupada Izrail. Nyan malaikat Jibril idéh kon nyoe ban neuteupeue beurita nyoe ka mulai seudeh. Ha, neutreun keunoe sampéng Rasulullah, hanjeuet meuneukalon pih wajah. Teungoh neutheun rasa sakét nyang luar biasa, hanjeuet neukalon. Malaikat Jibril memalingkan wajah beliau. Bahkan sampai neukheun lé Rasulullah, "Hai Jibril, pakon hanjeuet taeu ateueh wajah lôn ka luwat teuh?" "Nauzubillah ya Rasulullah, hanjeuet lôn kalon, weueh lôn." Seuketika ureueng syik lôn treun malaikat Jibril, dum Nabi mi. Tiba masanya dijemput oleh Izrail, apalagi geutanyoe. Makanya butuh persiapan untuk kembali ke hadapan Allah. Banyak-banyaklah umi meutuwah mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Makin brat taingat Allah. Allah kon barang taucab ngon lidah mantong. Allah ketika taucab ngon lidah, beumeunyum lam até ureueng syik lôn. Beumeunyum lam até. Lôn teuingat jameun na syair ulama Aceh. Jameun that ka. Suloh nyang awai mubèe taéh lé, suloh nyang akhé beudôh meujaga. Óh ban teukeujeuet teuma taduek lé, laju tapike limong peukara. Nyang peurtama phon geuyue ingat keu Tuhan. Nyang peurtama phon ingat keu Tuhan, keudua taulan ingat keu desya. Ingat keu desya tamong beukayém sira takhém neubri bala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syik lôn, nyang peurtama phon taingat keu Tuhan. Watèe ingat keu Tuhan tazikir bak lidah Allah, apakah na meupeunyum lam até? Watèe takheun Allah ngon lidah, nyum na lam até? Cuman seukeudar ucapan? Han sép teungku meutuwah. Maka jih, lôn teuingat keupada saboh kisah Rasulullah ketika berdakwah, ya. Ketika beliau berdakwah menyampaikan agama Allah Subhanahu Wa Taala, beliau selalu didampingi oleh para sahabat beliau. Sabe na ngon Rasulullah, tiep nyang neujak sabe na ngon, neudampingi lé para sahabat. Tapi perjalanan Rasulullah selalu diintip, diawasi lé sidroe Yahudi deungoe. Nyan sering neudeungoe bahasa nyoe atau kisah nyoe. Diintip lé sidroe Yahudi deungoe, ilum pajan Nabi sidroe. Pajan ni Muhammad ijak sidroe. Sabe, peudeueng ka siap. Peudeueng kok tajam nyoe. Ureueng syik meutuah berbahagia. Karena di setiap perjalanan selalu ada para sahabat, maka oleh Yahudi deungoe hana berkesempatan. Hana kesempatan untuk jeuet jipoh Nabi. Sabab na sahabat. Satu ketika, neukheun lé Nabi bak para sahabat, "Sahabat lôn jeuet neugisa leubeh awai atau duluan hadir di majlis atau di masjid. Lôn tuan istirahat siat." Hana jiôh ureueng syik lôn na bak kayèe raya saboh. Nabi geutanyoe mi neumeusadeue bak bak kayèe deungoe deungon dua mata nyang terpejam. Tapi watèe neudeungoe kisah nyoe Ummi, até geutanyoe ta'azam lam até teuh bahwa Nabi kon teungeut. Peucit lagèe neukheun lam na'at Nabi, "Wa qalbuhum lam yanam, wa qalbuhu lam yanam, wal ainu asad." Hati Nabi itu tidak pernah tertidur. Yang na teupet, Teungku, hanya dua kelopak mata. Nyan ingat. Até Nabi hana teungeut. Nabi neumeusadeue bak kayèe nyan, Teungku, dua kelopak mata terpejam. Inilah kesempatan yang diambil oleh Yahudi, Teungku. Iplueng Yahudi nyan itarek peudeueng. Ipeudueklah iniréng takue Nabi geutanyoe nyang mulia. Ipeugoe, "Muhammad, Muhammad." Ban neubuka mata lé Nabi geutanyoe meutuah. Ban neukalon peudeueng jeuet talhôh droe lagèe ceureumen, peudeueng kôb tajam. Ikheun lé Yahudi, "Muhammad, meunyoe baroekon tadakwah, tapeugah dalam dakwah gata, 'Wa'budullah, seumbahlah Allah,' uroe nyoe lôn neutanyong bak gata, Muhammad, pat Allah? Dan dikala peudeueng nyoe, Muhammad, lôn tarek, putôh takue gata, Muhammad. Lôn tanyong bak gata, Muhammad, uroe nyoe, bak soe talakèe tulông lagèe nyoe, Muhammad? Toh Tuhan gata, bak soe talakèe tulông?" Nabi dengan gampangnya dan santainya Nabi geutanyoe menjawab, "Allah." Tiga neukheun lé Nabi Allah meupeunyum, Teungku. Karena sesuatu yang tersebut dalam hati bukan cuma terlintas lewat ucapan, tidak. Maka geumeutar tangan Yahudi, peudeueng nyan lheueh bak jaroe Yahudi. Sigohlom gagang peudeueng jatoh keu bumi, neucok lé Nabi geutanyoe mi, neubeudôh Nabi, neupeuduek ateueh takue Yahudi. Neukheun lé Nabi, "Wahai Yahudi, nyoe kutanyong bak kah, tapeugah lé gata, yaitu tuhan-tuhan nyang gata seumbah, Lata, Uzza dan Manat, ini adalah Tuhan penyelamat bagi kalian. Nyoe uroe nyoe meunyoe lôn tarek peudeueng nyoe putôh takue gata. Ha, meunyoe lagèe nyoe lôn tarek, lôn tanyong bak gata, bak soe tapeugah, bak soe talakèe tulông?" Meutot-tot Yahudi nyan ureueng syik lôn tersungkur dua lututnya di hadapan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue peugah lé Yahudi, "Sadaqta ya Muhammad, sadaqta. Benar engkau, wahai Muhammad, benar. Hana pat kamoe lakèe tulông. Kamoe hanya uroe nyoe membuktikan kepadamu, wahai Muhammad, siapa Allah." Ibeudôh Yahudi nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Ureueng syik meutuah.